Imut nanom in, kei jong pung 6 masang jep cha bou a chu ka khah chu vang chu sot in ka khang tan. Hijongle, gojuh chu anop behseh jeh in. Jingkah devotion jong chu ipi ati di o ti chu ka gel in. Ajeh chu langvei nei jeh in go ha juh le thusei le sah, thungai hah lheh ding ahi. Tua jong hi light athi jeh in generator ahile, kei weakness khat kanei hi, ka thuseina a hi ging lemlum kiti ho hi ka lunggel a um thei ji. Ahijongle light ahung lou jeh a chu, aumlou sanga phajo ta iman diu hintin. Tujingkah hi janlhah kasei banga chu sermon khat kakigot ahi. Ahijongle devotion mi attendance jong alhom be tan. Ka topic khel in katin devotion kakisei in, chomcha houlimna neiu tin, devotion program kiti chu sao jong sao lou ding ahi. Kolte ho lah a, sapte ho lah a kimanchahna khun, morning devotion kiti hi koiman message sao tah asei lou. I mean, worship, praise and worship hoitah bol a, Pathen ahou uva, Pathen athangvah uva, Pathen avahchoi a vel vel a, Pathen la kisah a, worship kibol a. Chuteng intercessory prayer chomcha khat khat le khat na dinga taona kiman le. Hichu chu hi jing ahi. Eiho jong hiti chun tu jingkah cheu tin. Jesu Christa a Pathen lunglam kiti khat hi Paul lekha jihna chun kana mu in. Hiche chu tu jingkah in chomcha khat ngaito khom u tin. I Pakai Jesu Christa a Pathen lunglam. Pathen alunglhaina le akipana le alunglam khat hi Bible a giltah in akisei. First Thessalonica ana phongdoh u hite. Bung 5 chang 18 chu ana phongdoh u. Ima jousea thangvah jingin umun. Hichu Jesu Christa nangho chunga Pathen lunglam ahi. Sapte paova chun, "Give thanks in all circumstances. This is the will of God in Christ Jesus." Give thanks in all circumstances ti chu eiho toh kibang jep lou ahi. Eiho chun ima jousea. English a chun thilsoh jousea ati. Taona chomcha nei u hite. Pakai kakipah uve tu jingkah. Vannoi a hin khabar kasim uva ahile, kipa thu mong mong kisun louvin kipa louna thu jeng kisun ahi. Noney lam Tupul lama thilsoh jong chu gimnei tah in mi 80 val lei in avuh den ahi. Hitobang Manipur a incident hi soh khalou ahi. Kuki chanu chapate chu Joupi lama, Tamei lama mi 87 alol ana kiten. Kuki history dinga milmo khat na kanei khat u ahitai. Tu chunga mi 80 val lei in avuh den ki. Hitobang vannoi leiset a thilsoh ho pi hi kavet uva ahile Pakai, timul kitho um tahtah ahin, atoh lou ho dingin, imacha chu hilou dingin, atoh insung ho dinga ichan gei lungkham le lunggimna le kana hi ding tam. Janin video clip khat kana ven, lainatna um lheh jengin. Eineipi toh naosen melhoi tah khat anei pan tan. Melhoi tah chu Pakai Pathen athisa in leiya konin holdoh in aumin. Eineipi kana picture ho chu ahung lhauvin ahi. Thoh la um lheh jenge Pakai. Chomcha khat kachennau, kakholjinnau, leiset a thilsoh ho hi nangma helou le nangma neilou ho a dingin lungkham lunggim a thina thei, puldou a thina thei jeng ahi. Hijongle tunin keiho kakipah uve. Hilai mun a damsel a neihin koilut uva, nathu a kakiman uva, nala kasah khom thei uva, nangma umpina changa, nangma presence a tunia hi mi hijat hi kahung lut thei u ahi. Hallelujah, loupina pachatna nang kanpe nahi. Kala chan chomcha. Ka Pakai Jesu Christa a Pathen lunglam ti thu chomcha kakihoulimna diuva, nadei banga nangin kakam kalei lhama, nathu ho hi kei got bang hilouva nei got banga, namite a dinga eiseidohsah dingin ka Pakai Jesu min kataovin ahi. Amen. Thangvahna le kipa kiti hi kikhen lou ahi. Mihem chu kipa le seidoh kinei khol ana. Mi khat in thil khat eipeh teng le jong kakipah e. Ipi ham khat chu imu lou ahile kakipah e kiti thei lou. Thilpeh khat chu imu a teng le kakipah e. Ahilou mi khat chu ipi ham khat eibolpeh teng le kakipah e. Ahilou le mi khat in kidang tah a eihuhdohna khat na chu kakipah e. Tun mi khat in tua jan hi a landslide na thi ho, athi lou a leisai la kikaidoh pa chu kakipah poi tina dim talou. Na, leisai na ga vuh den hen lang, nahai kisuhmo pet tah khun mi khat nang loidoh le, hiche pa kipana chu building a nomtah a AC room a kijap pa kipana toh leisai kilaidoh pa kipana chu hoiche sang inte? Akiloidoh pa chu kipah ding chu. Na. Ahi chu thi ding kahitai, tu chunga vang katan dei tai, ti a kigel gel khat chu. Lei nei vuh den nalai ding chu, thim jen chu ma. Na pen jongle min ajah lou ding ta chu. Jana chu kavet a chu video clips. Chief Minister Biren jong kavet a chu. Gimnei mong mong chu. Manipur history a hitabang thilsoh hi kija khalou. Ona ja kha ve. Mi nga bep, Jomol kiti ho. Sitna hi ha kati. Tu chunga chu 81 hi chu. Tua hi 55 tabang holdoh diam nalai ti mi sing. Amaho jong chun ta chu leisai nei del inte ti chu amang vang mat lou ti chu. All of a sudden a thilsoh chu gimnei tah. Ahivang Bible a imu hi thilsoh hi Pathen in ahet lou kah soh khat cha umpoi ti chu Mosa. Na. Accidental khat cha umlou vai. Pathen in asoh dinga aphal ahi. Soh hi ana ti ahile Pathen chun dei bang a, khongai in, mi tamtah kitoldoh ding khongai ati thei chu Pathen. Huipi ho jong akham thei chu. Natna ho jong akham thei. Satan Diabol natoh jong boncha kei akham thei chu. A question chu, why God allows it? Ibola Pathen chun chu asoh dinga aphal ham? Ahi chu vana leiya thuneina jouse hi Pathen a ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in. Hia chu leisai a kilaidoh pa, ahin jondoh pa chu. Hospitalize hi dan chu, ahung dam teng le, athusim asei ding chu, ngainom um ding dan chu kati ahi. Ila, thina thei mong mong a kona, aloidoh jeh chu, hiche ho thusei chu ngainom um ding dan kati. Thusim la ngainom um kiti hi, atu hoilou hon thu asei ti ngai. Luchang na na, luchang khat ini a hung dam khu, pa chu kipana chu jongle, kiha pa lou. Cancer vei khat in damdohna nei teng le, hiche pa chun thu asei teng le, kipah chu. Chochong, keiho Touthang numei ahin, kei jong paralyze a kahung damdoh a, kakipana chu sang a chu kapenthah nia kakipana toh, paralyze a kahung damdoh kakipana chu asei ji umlou ve. Houin a isei le mitlhi long jeng chu. Hoilanga kona mitlhi hung don mo kihelou. Ahi chu Jalkhun a hi tamtah vei i medicine jongle thikong toh lhanmol kimu mat chet ta chu. Lhanlai ho jong kimu kit e hi. Mihem lunggel a advance dan chu kati. I pu pen u jong kamu e kati. Pastor pan dress a kibol a eivui jong kamu e. Athi ding momo kihung ahi ta. I vui jong neo cha cha. I phe, i um tal. I vun in i gu chal mai mai. Ta hoi bol a le so a vun ho jong kikhai dil dal jing chu tehse ki jing. Koiman ahing dinga eigel. Hiche condition a kona kihung hingdoh, kihung damdoh kiti chu. Nei joi sin la sa kap lou thei kahi poi ti. Amin taona mana kipa thu sei a kap ho hi Pathen lunglhai nei chu. Na lunggim mana, na vaichat mana, gentheina kisahna kana ho sanga Pathen angainom hi. Pathen henga kipa thu sei hi kingainom. Eimite hi, alangpi a kavet nai le. Kipa thusei sanga complain hat te kine. Complain ti chu kiphin hat te. I lunglhai nei lou kisei jing. I kholai len jongle i ninu nei bolna, i gangpa nei bolna, i chena te nei bolna ho mo ho chu. Sei le, sei le tin kati. Ela. Hello, hello, ngaiuvin kan sumi te nei bolna ho hi, ati dan a ho kati. Ela. Lhangsap le chu. Ei bolsetna ho, ei houdan ho, lunglhaina ho, lunglhai louna ho, chu hi hahsa uve. Amavang kipa thusei hi Pathen lunglam ahi ti chu. Na phattheina abanchan semin. Tuni ahung ka housen ga ngaito te. Pathen in thilpha eibolpeh u toh, thilphalou isung uva hung lhung hi, hoiche tamjo gasei. Damtheina ipeh u toh, dammona nikho hi, damlai nikho toh, damlouna ho hi, nikho ho hi, hoiche sao jo ham sei. Ihatnau kum toh, tehse hinkho ihatmonau kum hoiche sao jo. Ihatnau kum toh chu le na. En tui tahtah ineh theinau le, ineh theilounau kum chu, hoiche sao jo. Nom tah ithah theina le, ithah theilouna ho, nikho hoiche sao jo. Ha? Jun nathah theina kum ho le, akah kah le jun chil naveina kum ho chu hoiche sao. Jun chil chomcha khat navei maimai jong khu nalungna chu nakipa theilou chu. Koni che tho tho thamo. Hello, hello. Na. Lo ha. Nati sang chun. Hallelujah. Hallelujah. Ti tamo le. Napen tho tho le. Agenda bi hela mo pen pen sang chu, "Hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah," ti le chun, chunga pa khun kate, jun athah theilou kisa na, eipachat, eipachat le, kibol dam jing ho, ati mai thei chu le. Ela. Amo si vang ha kinei a, jun kina theilou a, itha in ko ka bana bo. Oh, papa, na pan tho, ai thei mama he, lo na ji kha deu te. Eiho chu nidam lai uva jun hoitah in thei thah na ho chu, chomkhat kah lou a kisumil ahi chu. Bible in adei hile, Pathen phatna ho, Pathen nabolpeh ho, sumil hih in ati ahi chu. Jesu Pathen thangvah kiti, Pathen a dinga, iti kisei dia, petrol kisum bepi, Pathen a dinga, revival kipe chu, Pathen isuhhalna ahi chu, hallelujah. Sapten gratefulness, expression of gratefulness. Kipa ji hetna, ikiphondohna ahi chu. Ai, supa hun kipa ji he tina ahi chu. Hallelujah. Philippi a Paul khu ve ta Pathen athangvah khu. Imalam jouse Pathen sa, thilsoh jouse Pathen thangvah in ati hi ve nai le. Songkul a jong chu, hilou ha. Songkul a jong chu Pathen athangvah chu. Akeng kikana, akhut kikana. Hilou ha. 40 vei lha 39 chu. Thisan kai nel nul a ajeh mu chu dan dungjuia. Ahivanga Pakai Jesu Christa vanga chu Paul in ipi asei em ti. Rejoice in the Lord always. I say it again. Rejoice, ati chu. No, kipa thanom jing un, ti kit le vinge. Kipa un ati chu. Kipana ding dinmun a umlou laitah khu, kipa thu asei chu. Loupi lou ha. Hoina pha chacha, nom chacha. Ilam min me tami pi ho, me pi ho, sai pi ding le. Imu zum pit pun hung kinu hin tin. Kati, kati, mi mo pi jing ha, kati. Ha, la. Ni ding, cha ding. Chomcha khat a kichai ding, kho min pi mai mai khu. Kipa thu kisei chu. Ibola mitheng ho chu kipana dima, Rome Palace a jeh va kan uva hen va lol kitena atha tha, Nero le pan butcher ti chu, Satan banga atan jing chu, butchering abol jing chu, sasem asem jing chu na. Ahivanga Pathen la sa uva, avahchoi teitei uva ati le. Nero le pan martyr abol, asat ten ti ula amaho dinga chu promotion lentah ahi chu. Van gam a san ding u, van gam a achan diu chu agel chu kati. Na, hiche chu amaho hin kipa thu asei sei u. Kipa thu sei hat jeh uva chu, Apostle khanga chu vele chun, mihem natoh kimu ha, Pathen natoh kimu chu. Paul le Silas jong chu, songkul a jel a va lan sao le, songkul kihong jing, Pathen thangvah. Pathen thangvah ne thi ta e. Sa lasa kiti ho, Pathen thangvahna, vahchoi lasa, milhilong chum puma, milhilong chut chut a, lasa kiti ho hi, mihem jong ngaino, mihem lungthim jong atoh kha, Pathen lungthim jong atoh kha ahi chu. Tulai a lainat um hi, Pathen thusei keiho jong mi jouse mitlhi u kang gam ta chu. Ipi ana mati la tahsa lam thil jeng jeng iboipi nai vang lhagao phattheibohna ichanna ho hi isubel gam ta bani cha chu mitlhi u kang gam ta chu. Gennesaret gam a thilha vop pa hi koiman alon jeh helou chu Jesu Christan Diabol toh sukhan chu. Asunga chu, na min ipi ham ati le, Legion kahi ati chu. Eiho pao chun, General kahi ati chu. Bible themmo asei le Legion kiti hi 6000 ahi ati chu. Battalion khat sanga tam, Roman te tam dungjui chu Legion khat hi 6000 ahi ati chu sepai. Mihem khat sunga 6000 thilha cheng chu ngaito. Number 4 ne ho, drug ne ho, ju don ho hi 40, 50 bep cheng ngai. Ama chu 6000 cheng. Akia chan chan in, akisu chan chan in, thi khao a hen lam bo tan jeng chu ahat dan chu. Thilha 6000 chenna pa chu. A inkoten jong, hiche khanga thempu hon jong alona ji he. Koima chan anei ngam lou mi e. Ajeh chu sunga thilha cheng. Ajeh bailam then a Jesu Christan thilha nodoh. Kipah behseh aman jong Pakai nanung kan jui ding ati. Jesun Pathen lunglam ahet. Kanung hin jui hih. Ale, kanung hin jui tang. Phat jouse hin jui tang tile kilom chu le na. Chen lang, Pakai in ipi nabolpeh ham ti hi. Nachenna gamkai sunga miho koma kaseipeh in ati chu. Gakivetsah in Pakai in ipi nabolpeh ham ati chu. Hallelujah. Pathen lunglam chu ipi ham, chen lang Pakai in ipi nabolpeh ham gasei in ati chu. Tuna mi tamtah in Pathen in bol lou lai ho, in pe ding ho, kiboipi a, in sa ding ho, in chen ding ho, i khantouna ding ho. Gel in kati poi, chuche sang chun, nahinkho achesa a, Pakai nabolpeh ho hi, miho koma sei in ati chu, hallelujah. Amen. Ken kahinkho a kasei chim thei lou chu, kapengthah nikho chu. Chonset thina kona eihuhdoh pa. Soh a kona eilhatdoh pa. Chonset soh a kihenpa, Christa thisan jal a chamlhatna kachan a tunia free tah a kajalen theina hi iti kasei da dem kati. Hia hi kipana thupha hi kapengthah pat a hi, huhhingna thu crusade atamjo kabol e. Tu chunga ahile Cooper Seminary a Cooper thu bou kasei ahin, alhangpi a kakimanchah tamna pen huhhingna thu ahi. Pakai in kachonsetna jouse eingaidam a, kabat jouse eisahpeh a, tonsot thina damun meidil jon ding, tonsot a mitheng ho toh kikhenna um ding tahsa chu, mitheng ho toh kikhen ding pa chu mitheng ho toh Jesu Christa thisan jal a eigopna. Van le lei kikhenna, anom joule Christa a van le lei Pathen eijoppehna. Hiche thu chu kasei jeng. Pathen thangvahna. Hiche a jong hi kadam hinte kati chu. Ka inneipin, ikichen tin sang nahoi cheh cheh. Kakiginmo thim a chu pia. Mihem kiti hi, hoi cheh cheh kiti thil khat chu, ikipa jing ahile, i DNA jong khu respond abol e ti chu kipa hi. Hanu ya na DNA khun nasatah respond bol chu. I DNA pau hi Satan in nasatah suhset e chu kipa thei talou e ti chu. Na kipa teng le na DNA chu nasatah atilkhou hi chu. Hia hi, i thisan ho, chuteng le, i se le pha hetna lungthim ho hi, nasatah a, i kipa teng le kitilkhou e Pathen. I lhagao hi kipa lou e, Jesu tahsa hi, phamo behseh a. Jesu kipa kiti hi. Tute gana, niset kipa tang. Akipa ho chunga hi, Pathen kipa kit chu. Ipi nati a nanui nui jeng a, kei kanui hih da. Tia ka Pathen in niseh a eingailut hi, hiche jong hi kipana thei tai le na. Pathen in ihatmo ni jongle eingailut, ihatmo lou ni jongle eingailut, ilhahsam ni jongle eingailut, ikipal ni jongle eingailut. Ijemtia lhepna ilhah jongle Pathen in eingailut. Pathen in eingailut kiti Sunday, Monday, Tuesday talou chu. Jeremiah 31 verse 3 kibena, "I have loved you with everlasting love." Tonsot na dinga kangailut nahitai ti bang chu na. Ngaito tung. Ijeh tia hoi, "I love you with everlasting love" kiti chu kasei ngam lou pi chu. Akah kah le hung kidei ji lou chu. Mo ja lou cha kana. In khel nom kan hung ji ja. Jingkah nila gospel mama nagel pau jo kah kah le kan khel nom kom um ji chu. Ipi a idei lou tah khat an sei a lou la in le imacha kigel lou man serious tah an sei. Ila, phat jouse le in sut jet jet teng le khun na, lungme cho banga in titha le va in bol teng le khun kikhel nom thim ahi chu. Ama Pathen vang hilou ahi chu. Kasei nom pen chu Pathen hi ho eilungsetna pa vang hile. Eiho phatmona le, eiho problem le, eiho hat le hat lou pa hi, Pathen in ngailutna chu asuhkhah lou ahi chu. Naphat jeh a nangailut jong hilou, naphatmo jeh a namuda jong hilou. Pathen nangailut jeng chu amavang Pathen hi mi apaimo ngai pon, mihem jong Pathen apaimo. Hiche Pathen in ngailutna maimai jong chu kipa thusei na thei ta. Tuin kai Pakai nei ngailutna kidang kasai. Chule, mitheng ho chu ibola Pathen koma chu kipa thu nasei uvem tile, Pathen in Jesu Christa apeh hi tonsot hinna ahi chu. Pathen thangvah in umhen na. Tuna na in a na, Pathen in napeh ho, in nasahpeh ho, sum le pai napeh ho, neh le chah napeh ho, sil le chen napeh ho, enchel houin napeh ho, hui kiti te hai theina, haina support, Pathen in eipeh ho hi chomcha khat ahi chu, tonsot nahilou. Kei jong gari eipeh ho, damtheina eipeh ho, hatna eipeh ho, thusei theina eipeh ho. Pathen jal a, iti kasei da, inspiration sa pa va chu, Pathen in nasatah inspire eibolna ho, eitilkhouna ho. Kalungkham pet a kipa theina hung lhung ho. Tamtah um a chu, ahivang hiche jouse chu ipehna chu. Na, huhhingna kachanna bana hiche chu ipeh chu. Ahivang hiche chu khatcha tonsot nahilou chu. Jan jong le kinui hen lang, sun le lungkeng kinui le, kile kikit ta chu. Nuina jong tonsot hilou. Ka jong khu nupi ho khu, aji ham koi ham khat a thi thil, aka thu ahin, akap ni lhum jou pouve. Ilhep lhep jeh a lainat a kap chu. Kap ta, kap ta, kap ta. Tuni nang naka ding si. Nang a thei lou hel ding, mi naji thi ahi ti ba naka da nang. Hapta khat beh naka ding kiti le. Kap thei. Na. Chapang ho hi ka la lha si che che chu. Ken kahetna khat um chu. Kachapa lenpa ho aneo lai kap in tin ken kasei. Boi, ika le exercise hi kap tapoi. Ka jong hi exercise hi. Ithisan ho, imuscle ho kikap mai. Katang, nalol gui ho kikap ta su, su, su. Blood circulation a dia phan a pha su. Kap tapoi. Haka tang, bola na ol ka ham, haka jep tang. Haka jep tang kati le. Alungdong va hi chu. Ahi chu ma gel a chu in hem le ti chu. Kei chun chu katil ho chu kap ta, kap ta, kap ta. Kap ta, kap ta, kati le sa pha ka. Mitol le va. Kap ta lo a tho ta anu koma cha. Kapa vang upai am he. Ei lhep lha jou lou chu. Ne ti ya. Chapang na het chu ika kai le in mu in ingaichat ipi ti chu. Ne ti ya. Nang hin nalhep lhep vanga akap nu khun lungthim a nabol nakhet lou chu. Koi ching jo ma ti le chapang neo ching jo chu. Sa ikipei dan u kave le thingchang maite toh ikilou ve kati na chu. Aneo hon ijo chu. Thingchang maite in ko khu ve tang alen pen ho khu aneo lang ho chung langa um a, alen sese noi langa um chu. Na. Ale Pathen soi ta chu kilhem thei lou chu sopite ho. Amen. Psalm 103 a chu. Na. O ka lhagao. Pathen soi a ne. Pathen thangvah in. Thilpha sem jou lou nabolpi ho. Gel lou in ati chu Pathen thangvah in. Na. Tuin ka hin ihu hi kipa thu seu te. Taona iman sanga Pathen adei hi. Pathen in eibolpi ho geldoh a, Pathen koma kipa thusei hi Pathen adei. Hallelujah. Hijeh chun ahiuva Bible chun thilsoh jousea, circumstance jousea ati chu. Dammo petna Pathen thangvah chu koimachan abol lou chu. Idammo pet a ingaichat chu damtheina ahi chu. Na. Tuna thil khat kahil nom chu. Nadammo pet tah nagel dinga kadei chu kum ijat nahung dam tam ti chu gel in ati chu. Lou hoitah chu ken ka practice ahi chu. Kadammo pet tah a khu, kadamdoh ding nam ti nagel a, ijemtia kidam hile ipi ti dia, ahilou le tuchung hi, kathina ding dammo na ita doh ti chu nagel le, nalunggam cheh cheh, nanatna le, nalunggel chu, ilanga nanatna hit le, ilanga nalunggel khelpa chu ahung kitho ahile, navangset le nathi ding chu. Nethei a. Covid a mi athi tam nei kavet nai le, Covid a athai ponte kati chu. Dipcha a thi tam inte kati chu. Ahi chu isolation ward a koi la, sopi la mu talou, mi mai la mu talou na. Nurse ho chi va lou, pi va pi lom la khe talou, koima la lut thei lou chu. Ka u saopu chu New Lamlen a isolation ward a an kute kom a kap e ti chu, nei sol e baby, nei sol e kathi de ti chu. In a nei podoh uvin lang, kathi jong le nathi nante, kathi lou de, nei sol hih uvin ti chu. Isolation ward a lut chu, nikhat jong umlou chu, thi jeng chu. Kagel dan a, alunggel khel in atha hinte kati chu. Mi danger pen i psycho hi chu, i psycho. Igel lou lou ding, igel pau na. Hila ha. Ihung hadammo thim le ipa thisa ho kigel intin, inu thisa ho kigel intin, cemetery lang kigel gel intin, thingkong ho kimu mu chu chu. Nathat dinga hung kisol ho hi chu. Amen. Hilou mo. Hiche jouse chu nagel teng le, nalung agim jeh a chu. Nahethei a, na circulation chu toh kha chu nathisan. Na BP jong nem thei, na BP jong sang thei chu. Katong o. Ikin jong le kithi thei, mihem hi. Bangladesh gal a pu teni Haokip chu, Haokip teni chu, galmun a um a khat pa chu meipum a tananak an theu la thi nge ti chu, akap kha lou bu chu. Agina thi. Khat pa chu lunghang a, aloipa lhu pha na chala, jong Senator LMG chu fix a bol la, dom a the jeng e ti chu. Haokip khat pa chu, gallantry award namu jing chu hansan. Ahung kinung le aloipa lungbeh kipudoh in tang le nom tah na nahai e ti chu la. Athang in akhah lou chu, agin in akhah ahi me. Agin a thi. Thuthang a lunggim, thuthang a kicha, thu kithang a kona ilunggim kimu thei lou tam chu. Covid nasatah a vannoi leiset hi ahol ding lai a chu mi a imu thei lou tam chu. Dammo hih jong le a imu thei lou tam chu. Tam chu kha, ati jong le kikinging mo hi chu. Ha chia ko the. La. Kikhen ta. Chom le nga ta bu ipi jong chu. Na khut nom le achom a khut. Ti la na pan kai le va kikhu a Covid jong kigel lou khang a chu kati. I khanoi lang pe pe a i nap chu la. Kikhu a jong koi thiam kati chu. Viral fever iti uva, natgol kitol a, kithi didi a, iti kihon a, kithi nga. Ahivang a chu chu, natgol kitol le ta igel dau ji uva chu, imasa koima thi ding lou chu. Ata Covid na khang a chu kati mi. Thil khat a popo le, alunggim paipai, ati ja a chu panic a thi tama tam. Kijatna na, salam in atha tama tam. Betong o, nanu chu tu chung ba sexy le chu nanu ajao tai ti le, numei khat chu thi miu jeng. Dan mo hi tai ma chai lou piu chu na. Na thei am. Ama vang Bible in alou khat eihil chu. Na chunga thilsoh jouse hin Pathen thangvah in ati chu. Alou hi chu. Pathen in thangvah theina lei le kam eipeh jeh in Pathen ka thangvah in. Tu chunga kahung in akipa uve. Kipa thu nasei uva ngai le. Sei hih be tau. Namu, nachi to chet uva kipa nei u chu. Na. Sapte kolte lai chi ai le tekah khat na sermon khat kapeh chu. Abonchan chun kipa thu sei be ta. Hiche nan sei lai tah chun katouna mun a decision kalai. Thank you, brother. Na. Tu chunga na thusei lai lai tah chun ila khai. Ka kipah e oja pu. Ahilou le, brother. Oja ti vang hi South India la mu kija lou chu, brother, brother. Sopi, sopi tah ti. Ka kipah e ti. Aphatchomna lai tah chu, eisei in tin. Na sharing a konin hichan gei phatchomna kanei ti kipa thu sei chu. Chute chun abana thu isei ding chu thalheng uva chu. Ka thusei chu min aphatchompi e tina chu. Hallelujah. Ahile vannoiya Pathen in mihem dinga abol ho hi sing jou lou pi le nisa free a eipeh u chu. Tax ipeh lou pi u chu. Ha. Asi selva di ipeh chu. Chule haina thei hui ipeh chu. Hui um hile hai lou di, suffocate a ithi di chu. Hui um louna chu mi alen luna thi jeng ahi chu. Tua jong lei pukhri lai ho khu Moreh langa mi athina chu chu chu. Thu val behseh a haidong a thi thei chu. Van langa jong kha na len to, na len to teng le oxygen na kipoh lou le, mile ijat ham khat na len to teng le oxygen um talou mi thi jeng ahi chu. Pathen in vannoi leiset a mihem akoi ho hi alungset dan chu oxygen hoitah a set abol a, nang le kei hai theina dinga kitup chetna set eibol peh a nomtah a kihai a. Hai na sei a, kate, kate. Tui bola na sei ama. Na kihou lham tah khun oxygen kila doh a. Ti. Tui bong la, bong kiti ho doh lou ti chu. Sui. Na thei a. Ima louvin gel hita, nomtah na hai, sone lou ma nomtah na hai ho jong hi. Koi ham hiche haina hu nape chu Pathen ahi chu. Genesis chapter 2 verse 7 a chu Pathen in nahkoi a haina hu apeh a chu mihem kisoh ahi chu. Hiche haina hu atan pai louna dia chu Pathen in vannoi leiset a hi oxygen hi ihaina thei ding u oxygen pa hi. Kitoh chetna set eibol peh chu air condition tabang. Pathen thangvah in um e. Chuteng le season jong hi summer a um a, winter a um a, spring season a, season jong hoitah set eibol peh a eikoi chu. Kum lhung kei in dap le anop nom lou di chu. Kum kei khat khat asat sah a, kum kei khat khat adap sah chu. Gam jong hi, gam dap gam amsah a, gam sa gam hoitah abol chu. Hiche jouse hi Pathen in vannoi leiset a mihemte dinga set abol ahi chu. Hijeh chun holoi in, Buhbang gam a che khalou chun, buhbang gam a iche tile, akikipah dan chu. Pahcha lei mu khalou chu, pahcha lei che le kikipah ahi chu. Etong o, Geljang resort a iche tengle, a resort mun ilhun le khun achamlou a kikipah jing chu. Tui ho scenery, nungah gol ho dede nom a. I gollhang lai in, i dom a nom hen lang resort center hi anom le kati chu. Jongsen vai bol gei val lou chu. Kei lap lou chu. Thang atom dan chu. Nikum a kanaote, kanaopa USA hung pa, Nagaland nungah khat kapuipi uva ka. Kakop uva chu. Dress puma resort center a kache uva. Kilai chu. Kalai nai ke. Langkhat a aman chu kipah dan hen le ji, kipah chu. Kei chu anung langa tul deuh a kathi got. Ale kaloinu toh akham kham a chu kabol lhon na. Akeina chu dress um, dress kibol jongle outdated hita. Na. Hita. Ahile resort center a hung jouse chu ka nungah gol ho. Kipah lou lou chu. Meilhei ho jong kipah thei den. Ahatu doh soh kei chu. Ipi ham tile tui hung kije doh. Tui khanglen bang tabang a um ta. Lim ilah jouse hoi. Na, akila ho ho hi jong le background hoi. Na. Lou ta. Ahile mi chu jat kipah ho chun Pathen ageldoh bang kati. Very dangerous, na. Hilou ham. Pute Haokip khat in komla neh nakap e ti chu. Aloinu lungdong vang. Iti komla kineh kikap. Kalou na thei poi. Iti ka a. Apolang la sugal mong mong kamu lou, asung lang alhung kei a na la ham. Ipi kingaito mong mong a i komla i bang a tui ham. Pathen in kalol toh kitoh chetna, sugal kitoh chetna na la i ngaito to mo kap lou thei kai poi ti chu. Angol tobang bang Pathen in dei chu pa lungchang chu. Komla neh le Pathen geldohna nei chu. Hilou. Eiho chun chai nei le kihal lim ding ni nau. Bye bye, bye bye. Anaosen a kingol, apepa kingolpi lou chu. Amen. Nao inei a, khongai, khongai, khongai. Mi nao nei na mi tamtah thi na nun phoi ta nao anei thei. Khai, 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 khon in khao vin. Laisa diu Pathen i thangvah diu ve, hey! Ti chu Pathen akigeldoh teng le chun, chu Pathen asei lai, Thessalonica. Pathen alunglhaina chu hichu. Sapten every piece of incident. Thilsoh jouse hi, apha hen lang, aphalou hen lang, aneo hen lang, alen hijongle. Thil neocha cha hen lang, thil len hijongle. Hicha chu kipah tah a Pathen geldohna nanei chu, Jesu Christa Pathen lunglam ahi. Amen. Tekahna, kahang boi a chu, tilai ken sagu kaduh chu. Saphe sanga sagu angot thim pa ho. Chuvang chu kate, doctor ijat in ikham jou lou e. Saru chi kanu ti chu. Hoi, hoi. Hoi. Ang kihon popo le, saru cha ho ta kijai chu. Kine, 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 yin chu. Iha jouse ang ve a vang chu sagu ivet nai le la si chu. Le thei kasei chu. Uichan sagu du khu, uicha ching kasa chu. Sa a tui jouse khu sagu a nakikhol chu. Chu khu na upa uicha nahet chu. Na inpipa nahet chu. Sagu tui dan chom chu na. Sijou le changpa toh sagu bong sagu angot thim pa in ho nang jat sa pa ka. Uicha natoh pet jong le hi ve ta chun. Atui dan dan khu mot bul na ho na hun din nalai chu. Mihem kitin atui excited hi nei chu. Atui khat nei na wa. Atui nei. Na. Airport kalen lut masat ni pen vang chu. Khu kahe lou. Airport kadalhah nom lou chu. Nom vang air condition. Kijap jap ngai lou. Pat jan jun jin. Ada kaga si kit le kot jong chu automatic a hung kihong chu. Kakichep chu la som khat. Ka hinkho a kimu kha lou chu. Eiho kho chu le ihon tu mo, ikhut ache na la. Ihon tu mo ahile, akapja puma leng ha. Keiho lang ho kasei hi. Chuteng le, kanu le kapan kot chu jon doh lhon a, abeh lhon a, thing a del hi chu. Hitabang in a kihung doh ata airport a ka che le kihung. Jun itha le acham louva, ijun apoh lha. Katha nom val hi chu, kajun jong chu, chomkhat beh kitha le kati chu. Iga nung cha lai le, tangset na, phit, aga kap lha. Iga do kit le. Ila. Sopo chu kathanop pi chu. Sia chu pi kagel a kangol lou pi chu. O Pathen, phaikho a pat a nin pui a. Hitabang dinmun a kale. Vanleng a kachen. Air hostess hoitah ni golhan lai ma ti kave chin hi. Kineh tuh bang jeng chu. Eiho langa chu la, amai langa hoi e te, tolong kisu. Ana hoi e te, ngal peng lim. Eiho ho chu. Amaho chu le kimeh toh toh bang jeng chu flight ticket ma kihoi ta, kipe ta ya chu. Chapa. Kadang cha loi banga tui kakou kou jeng chu. Ahi chu kavet nom jeh chu tui kakikou kou. Amaho lungdong ve ti chu phai pi ni kha tui banga dang cha va ti mai ti chu. I oi lang la mai mai pu ta la tui kadong dong chu. Amaho toh kinai na ding a chu kati. Lousing kibol chu. Kho kahe lou e. Pung khat pung ni sese, Delhi chan gei chu pung thum chu direct ahi ja. Pung thum kijo chu. Kahom tho la, pung gup beh kileng le kati. Vachalen kimu a i kileng kha lou ahi ja chu. Na. Anop dan. Hiche jouse chu kagel doh teng le. Phaikho bong gari a tou a tou, vanleng a katou. Kua kagel doh chu. Eitousah pa chu kagel doh chu. Hijeh chu eitousah pa kagel doh jeh chu. Vanleng a chu thi ding hin ding kagel le. Nom kasah val chu excited. Nachunga thil lhung ho hi, nakipana dinga lhung ngan ahi, nang nakipa thei lou chu nang problem hi chu. Nathei ta. Eiho problem chu me. Thil neocha cha kipah thei chu tekah na thil neocha nakipah le, Pathen in thil len napeh le hiche nu vang kihapa ding ti chu calculation chu. Hela. Tua ho thil len tahtah ipi a jong kipah thei lou chu. Na. Ahivang a thil hi ti khat um a chu. Pathen peh lou namu teng le vang kipah ahi ta. Pathen napeh lou thil khat chu nanei ta chu la na, kipah ahi ta. Nakipah le Pathen lungna ahi chu, ajeh chu aman napeh lou pi chu. Hiche hi thucheng khat se, centenary a J.M. Paopu hung in tin. Athuseina kakilah chu. Eisuhkhah dan chu Pathen napeh lou a hoi koi hi. Nei naven lang Pathen peh lou sese pai jeng ati chu. Pathen napeh lou thil nanei sangin, napeh khat seh seh chu phajo ahi ti chu. Kalung alah kha chu. Hijeh chun hiche nia pat a hi, kahinkho a hi, mang talou chu. Centenary chu kum masa lang ahi, Chongthu ten amang. Kipa ji het kiti hi Pathen kipana ahi. Tunin tekah na mi konkhat kingolsah chu, ibola kingolsah thei ham. Pathen phatna geldoh lou jeh. Pathen hoina geldoh lou jeh. Pathen in achunga thil abol ho chu ahetdoh lou ahi. Thilpha simjou lou abolpeh chu ahet lou jeh. Na. Hijeh chun thil avop pa chun Jesu Christa sum. Magdalene Mary hi ibola Jesu Christa toh kimuto masapen ham tile. Achunga Pakai in abolpeh hi asuhmil lou chu. Ngai a? Ken kapute kasuhmil lou hi ipi ham kanu jeh chu. Pu ngai, pute ngailu, pute jakai chu. Leilama jong kei kalhama lou chu, ka insung uva pasal li kapen uva. Ka u kanao hon, kapute, kahung konna te jong. Vil ding jong u hi ve kasopi ho kapen. He kapute na thil khat asuh a. Ningkum a kapute insunga thina man asuh jeh a chu kosa bol lou chu. Sagil kameh chu kapu pan sei chu nang Reverend nahi tai. Tubul nahi na hijongle sagil meh hih in ti chu. Tu hi Reverend thusei phat nahi ta ka lenlut na kameh jeng. Nethei a. Hijeh chun mi tamtah nameh sanga ken kaga meh chu kapu pa akipana sang chu. Mihem khat kipana kiti kipana, i kipa jina, ipi a kikipah ham ti chu mi hetsah ngai chu. Nangho jal a nu kanei e ti chu kaga phondoh ahi chu. Achu kapute nei suhmil lou chu. Leilam khankho jinga jong hi, kipa ji ho ho chu min. Alungset jep ma kahe chu. Amen. Le tu jingkah ihung nauva, Pathen in ipi nabol peh ham phaten gel. Napenthah jou nunga lhadah nahi jongle, napenthah na pat na Pathen in nanpui dan, Pathen phatna geldoh chu namitlhi nadon u ti. Kikap ji chu. Ilhase jeh a kikap mai poi, kipah val a kikap mai. Nupi ho gagel le cha ijat nanei a, nacha khat cha peng sodom lou. Hila, ji nei thei a, mi dei thei a chanu nahin chu. Kanaote khat Mizoram a um intin, chanu khat hi tulai a apen vanga milim a peng lou khat ho um sela na. Tanang thim a peng ho chu. Kagavil a kanaote ni kana cha dang lou chu. Ipi a kap ham tile, man ji nei lou ti ta chu. Kona kichenpi dam ama chu. Alungset lon dan chu kanaote ni chun sei chu. Ala nu chu ningkum a thi chu. Adang sese kap uva, tua kasei numei nu chu, achanu chu kap lou chu. Akap nu ji, kap lou nu jeh a chu mi tamtah kap hi chu. Henu itile, ipi nabol ham ati chu. Mi thi ta chu ama chun ipi nabol ham ma. Hung thou tang, bu neh phat ahitai ti chu. Thou jou hilou chu. Kei vang chu ama hi akaka chu theng ta sei ding. Kap lou chu ama. Ajeh chu kap theina ding lungthim anei lou chu. Normal lou chu. Hijeh chun mi athi jouse kana hi, athi nu jeh a kap hilou, athi nu jeh a chu kap chu. Hiche chu nanei lou pi chu la nang. Cha nanei jouse Pathen lungset hoitah na ji neisah chu. Ma pate nanei chu. Ta kanaote ni chu. Chanu khat sese nei ahi ta chu pi chu. Leiset a min tamtah atoh ho hi. Ahivang kanaopa chu kakipana khat chu vangsetna alah lou pi chu. Achate lah a lungset pi ni chu. Ajeh chu koimachan ama chu normal a vet lou chu. Ahivang koimachan anuisat lou chu. Ajeh chu alungsetna chu avet lou. Tunin hoitah in gel. Pathen phatna ho. Yes, Magdalene Mary hin Jesu Christa jingpi kei imu thei louva, lhan lama ana che chu ipi jeh ham tile, Pakaiyin asunga thilha nodoh pi chu sumil lou chu. Kum 33, 12, seijui 12 alhendoh, Judas Iscariot in ajohdoh ta, 11 umdan chu. 11 a chu Rome sepai kichatna a indan chunga um a, ni thum alhing tai ti jong ageldoh thei. Magdalene in sumil lou. Nati a. Pakai Jesun Judas Iscariot chungchang a asei chu, lunglainat nam dan chu. Changlhah kasokhompi pa tah, ankong kasokhompi pa tah hi eipedoh ding ati chu. Mihem khat chu ankong isokhompi kiti chu ingaipen hi chu. Nati a. Ingaipen pa, isokhompi pa chu eipedoh dia pang ahi, ahi ti chu. Koiham Pakai napedoh ding tia chu Peter in adohdoh phat na chu, tua ankong kasokhompi pa tah ahi ti chu. Adang sese hi inehkhom vang uva kong khat ikop louvin, tua pen pa, ijohdoh ding pen pa hi ankong kasokhompi ahi ti chu. Hichan nga jong chu realize abol lou. Tunin veta. Ju donpa jong bu anehsah chu. Ju donpa jong damsel a ju donsah chu. Khamnathei bolpa jong damsel a Pathen in khamnathei abolsah chu. Ipi a Pathen chu mipha chunga, miphalou chunga pha ham tile, kaphatnan geldoh a kei lama hung khei thei khat le ti chu. Soso hitah tah igel a le tunai Pathen ithangvah louna diu ipi um am. Kahinkhoa Pathen koma thil khat kathum tengle alhangpia kamitlhi pot lou. Kipa thu kasei tengle atamjo kanuh bing jin ahi, ajeh chu Pathen hi pha mong mong ahi. Fanny Crosby chun, akhut thingkil maha chu he ding, ken he jeng ding, ken he jeng ding, ti mihon adoh chu. Fanny, nang la namit achon, vangam nalhun tengle iti namu dem Pakai chu, ati. Akhut thingkil maha kahet ding, ati chu. Hiche la hi vannoi hol jeng chu. Ipi na mitcho khat in asei. Akhut thingkil maha chu he ding, Kin he jing ding, kin he jing ding ati chu, akhut thingkel maha chu Fanny Crosby asuhmil lou chu. Hicha chu kahet de ati chu. Amihon bla bol chu, nang namit chu iti namu dem chu, vana chu mit chu um talou tina ahi chu. Ka Pakai chu amaha kamu de ati chu. Hiche chu kahetna de ati chu. Hallelujah. Ei Meitei Christian ho dinga, hapa i kipana diu chu Christmas ni toh Good Friday chu, Easter Sunday chu. Hiche tuin ka hiche Bible chang hi athah beh kalung a hung lang. Job hi Pathen in achunga thilsoh a Pathen athangvah thei chu, Pathen lunglhaina pen chu a chu promotion pe a. Amang jat sanga double apeh chu. Achate vang abep bep apeh a, adang sese double a lethuh chu. Tia kala bongchar 5000 nei le, 5000 beh apeh chu. 10000. Sakol 7000 le, 14 apeh chu. Double apeh chu. Ajeh chu kipah chu la Job khu ve le chun. Job bung 1 chang 21 chu i vet nai. The Lord give, the Lord takes ati chu. Ama min chu thangvah in um hen. Apachat chu. Na. Ipi jeh ham itile, i chunga thil hung jouse hi eiho dinga Pathen in aphatna dinga alhunsah chu. Na vaichat jong aphatna ding. Na dammo jong la phatna ding. Mi konkhat chu tonsot meidil jon ding chu, Pathen in dammo napeh a cha kona chu ahinkho khel a, Pakai atahsan a, jalkhun a pengthah chu. Hallelujah. Kei jong paralyze bei lou leng, Pathen in eikouna kajah talou ding chu. Ajeh chu khangdong hinkho chu nom val chu. Ju le sa le kine talou, nungah hon la eitahsan ta, view sin eitahsan ta, houin a lam lam jeng ding um chu nom val hita chu. Paralyze kahung hi phat na chu. Hinkho mantam dan chu athah beh Pathen in eimusah chu. Solal natoh nom e tai natoh thei ta. Koiman natoh thei lou ni jan hung lhung ding ta hila ti ho chu eia dinga chu practical ta chu. Amen. Katoh nom a katoh thei lou, houin kakai nom a kakai thei lou, katao nom a katao thei talou. Mi kakithopi nom a kakithopi thei talou. Ani na second a mi kithopi ding kanga vang koima um talou. Hiche chu last a Pakai Jesu Christa hung ngai chu. Thouvin, imun nadei poi tuk tu hi. Pakai in eitho phat na tuni chan geiya hi, itobang dammo na hi, kahinkho nung het talou hi la hinkho kami ja dung. Solal dung sop ma sop mi konkhat eithei ta. Ipi a, mi tamtah dinga chu thei da kaum vang uva chu. Ahi tia chu kaum theina chu, paralyze kaum lai chu. Jangkhai tah a kavale nom, thu kasei nom chu. Kei neipi khun thu nasei le nalang vale iti chu. Paralyze ho nadei ham kati chu kalung. Achat mo. Pulpit na na na. Pakai hung le ding nikho nai tai. So ko nadei. Na. Ava tai kalang e ti thu chu la na. Kakum mang tama kalang lou teng le, asa masang lai nalan chu kageldoh, asa tabang chu hi kit lou, ti kit di chu. Mi tu da khat cham lou chu. Inei lou lang lang ki sa di. Na. Ei jipa kidei lou, mi ji khat kidei cha, kidei cha. Numei ho mong mong kathi ma. Apa koma, in tompan min ma jouse bol ding jouse kibol chai ta. Nang. Ama jong abol lou vanga, in tompa bol lou tamtah abol kit ding chu. Kaloinu masanu chun. Nikhat hi pastor khat hin, kampol blanket ho, aloinu, midam mo a ja chu. Blanket ho na sop ma ta chu Moreh blanket ho sop chun mu sop. Vo ti kithing le va hung kile chu la kiko. U Lal nang na kipasal sa pun jong sop lou mi langa pastor Lal in ajinu pon ho ani ho von sa kia sop mai. Ama pastor Lal ja kei Solal kai su. Aman blanket asop thei ken tuna ilupna kangthon ho ken kato soh kei, side table jong kato soh kei, carpentry na kato. Na U Lal nati pa chu khatvei a thingpeh ahung nohna inotsetpi chu nahet lou. Ichan lou lang lang kidei chu ho. Nama. Ichan pa chu kidei. Nupi khat chu, ahinkhoa lunglhai theilou pa na pastor pa ching chu. Nupi ho hi lhangpi a lunglhai thei lou kiti hi, nupi women society ho ahi chu. Chua chu offering box khat akoi a, tuni nupi ho jouse na lunglhai lou nau, na deilou jouse, nanga na deilou chu hin kijih doh uvin lang box a koi uvin. Ta, hoi ta jih dan chu. Nanga chu na lelhah ding, ata. Nanga pa na kilah lou ding, mi a khat khat na kilah diu ahi ti chu. Nangma chu na pehdoh ding, mi a na kilah diu ahi ti chu. Chakah le lul le, mi khat na chu le, ka jipa TB dammo, phat jouse a kha so se, ka suh thei thei chu kilah doh dan chu. Ahile, abon chu ka nupi jouse na lah u la, mi a chi a kilah u la, chomkhat jouse a vet uva ahile. Nupi ho jouse, dai poi, eiho mama kile la tau. Keima mama chu kile la tang, kei a vang ka dei e, khat nu chu, kei a vang ka dei e. Ahile pastor pa, le, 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 le. Khai, khai, khai. Nangma chu. Mi a na lah sese chun le, koi kit vel lang nangma kihol doh na tin chu, kei a pa chu hoiya um tam o, ta kihol sa. A thanop thei dan u ti chu, kei a pa chu hoiya um tam, kei a pa chu hoiya um tam. Hey, thil, kei a chu na lah kha. Kilah hin ke din pi. A ti ven. Ama che kilah un chun, a kipah tauve ti. A thil chu thakhat hi chu. Na. A lelhah langa chu deilou jeh a lelhah chu na. Mi a lah pa chu ama sanga khoh cheh kilah doh phat na chu kei a pa mama ti chu. Ichan ho hi. Tuna ilah ding dan chu. Kipana hi nang kipa lou le, nachan jouse hi Pathen ijakai hepa chu naphatna dinga napeh chu. Nanga dia pha. Kei a dia pha. Kaji, ka inneipi athi jong hi. Apet ta anat sat, anat lheh vanga chu Pathen kei a dinga apha go chu, kachate dinga apha. Anu ahung thi phat na, kachapa lenpa jong, noplenna, jalenna ngah chu. Chule anu phatna geldoh a, aitah kap khalou chun, anu achop jah jah a kap ahi chu. Thil hi Pathen bolkhel aneilou. Nang le kei phatna ding jenga natoh. Hichun tujingkah hi kipa thusei dia hung nei. Khatna lhagao a Pathen in thilha a kona Pathen cha eisol jong chu hinkho lhumkei a kipa thusei thei tai kati chu. Nachonsetna jouse Christa Jesu jal a angaidam jong chu kipa thusei lhumkei thei tai kati chu. Amen. Mit le ha kikim a Pathen nakoi ho jong kipa thusei thei tai kati. Mit le ha kikim ti ba bukim a ipi na ho. Jun kan thah thei jong chu, Pathen kathangvah dan chu. Ningkum a chu kato kunga hi, inch khat chunga hi aboh khat um chu. Oh, thah jong le se chuan hi kha chu. Nat dan, nat dan chu. Ka loinu in thang khat um bou ve lang ahin. Itia e kitha, e kho banga nem a. An su kha jong le banga na, hung ve ti mo, kati le ti, ne dia sa na tu ko ve da ni su. Nang na vet lou lou ko na vet di nge. A ve dinga license na mu chu no. Acha. Bathroom a ka lut lhon na. Torch light ka kap sa. Phaten vet ta. Mi a nai sa ham na ngai chu. Phaten kivet ta. Kata, kei chun kavet thei, sot a kakivet. Chia chu Pathen in nupa eikoi chun Pathen kivet. Natoh phatah a kisopna, hin kikip nalai ding. Kaloinu kithinsah dan chun toh phatah a sopna. Asung lang lom lom koi sop mama. Apolang sese kisop sang. Pathen vet. Tahoi tah a kap le vu henu. Aboh len tah khat aum e kati jou a le ti chu. Adup deh deh ti chu. Ho le chu, kichai. Ka khut jung ka thol lut na, Jesu min a ka pho chu. Nazareth Jesu min in nam na ding doh lou min lai a ipi na doh. Jesu min in, che mang ka ti chu. Ajing jing ka ka kou kit chu. Hung ve o, tui ka chu e ka tha le te chan na ta hi ve hung ve ti. Ka to chu aga pha na ve. Darling, um tapoi ti chu. Kichon mang jeng chu. Chuni jingkah a chu kipa thu kasei lou, sama jong vang kipa e ta lom lou va, i chu ka to langa cancer um ahitai ta ma khon alunggim man kit chu. Torch light ka kap le alunggim na ding khat ka kap doh sa ahi chu. A chu ka dammo jeh a chu ka loinu in eilungsetna chu pung cheh, pung cheh jeng sa kate, eijan jong le eichop sa sa jeng chu. A chu dammo jong chu ahoi thou e kati. Sopi dam le la nupi ho dei chop lou va ta. Akidammo a dan chu. Thina manna khat na kisi inte ta hoi ta i se. Ata le kidam sel kit phat na i don kit ta lou. Numei ho hi, ajipa thi ding an ginmo la bol hoi dan u khu. Ahing sot dia gel vai le, bal le mai ho po, akhet, akhet ji. Hiche chu tua nu thu hin, tin amasa nu thu ga sei kati. Ale se le ni kini e ta. Amasa nu a sei kit le. Internal bleeding kanei stomach a. Ahile thisan katha chu. Athisan kan hetdoh na hi ka e hi vom a vom chu kei hi mi humhal ka chu ti dan a e bang a vom ham ta mi hal ta ba vom chu. Tui a hoi ta ka hit hit le hung sen hi chu thisan ta chu. Doctor koma report kapeh chu doctor pan akan na thei sana nang hi treatment bol ding nahi ti. Ka bu neh jong tui talou, ka kamai macha tui lou, ka lim jong man thei talou chu, kap deh duh jeng chu, adan chu, ka thisan chu ol ol a na che dan ahi chu. Ka nei, ka mang seh le ka nu le ka pa thisa toh an ka neh khom pou jong um ji, ka pa toh in khat a ka um um jing, ka nu toh in khom. Ahile jan khat ni ka loinu amang hung se chu. Rapture a dong kei hi. Bang le na kisem na ka na leng to ve ti chu. Ula, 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 ta hung peng a chu. Kei jong, ipi ham ka ti. Lou ina mu ta in koi chu. Ka um lou le nang ka tho doh ong ka ti. Ibola ta chu na pen jong ka ti le, ka mang a rapture a men nang na leng to min kei le ka leng to poi ti chu. Ka lung ahal dan chu a chu ka lai na behseh a, ka kou kou a la dang le di vet lou, ka lha sip dan a ti chu kap nalai ahi. Aphat jouse a i kinah pe chu i tho da. Kei chu la na va sel dem kiti. In koi chu. Cha chu amang chu sei chu. Cha chu kei hin. Ka sei ta chu. Kei mang le nang mang a kituh e. Kei ka mang ngai ka nu le ka pa toh an ka neh khom, ka um khom khom le nang ama toh rapture na mu kei le tu chung vang ne, ne boi ka chi dei tai. Ka phat hung lungai tai. No, mo sa hi nang jong meithai ding kei go ji ka ti le. Che la, na mang hi bou chu nei pi so. Ada chu, i thi sa nom lou da. Sapa a thi dinga in gel ha jo a chu apple jong ka cho banana ipi ipi ka neh di ipi na dum ti cho ka du du ka kisem a lai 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 ding chu na. Lhakhat jou a ka thi lou phat na, i don kit talou. Hijeh chun tuna ka sei chu, na ji damsel jongle, athi ding tabang in jen in kati chu. Numei ho hi na phat lou dan ti chu. Thi dinga nan gel teng le bou, thilpha nan bol pau. Chu khu thilpha ahipoi, na vailhahna ka lah chu. Hijeh chun kipa thu kisei, ima jou thilsoh jouse kiti pa hi. Leiset chunga hi adih tah thilsoh hi, alhangpi a hi. Apha hi tamsoh a, aphalou kiti le, kipa louna ho hi lhom jo chu. Eiho iti mitmo vang uva hi. Kipa louna ho hi lhom jo a, kipa theina thilsoh hi tamjo chu. Ahivang konkhat vang chu ahile, aneo a pat a genthei thu, gentheina thu tamjo jong um a chu. Ahivanga, leiset a, lhagao a mi pengthahna nei ti, akihahpa dehset ho hi ka vet na ahile, kei life a study ka bol ahile, aneo a pat a gentheina saotah hin thu ho hi, aneo a pat a haosa te kipana sanga sang jo. Kidang tah. Mihao te insunga la kisa hi e. Na. Minister ho in a khong ging ang. Ging lou. Vahchoi la sa ang. Achaten jingkah sea, apa u alet jeh a kipa thu asei, sei lou. Leiset chunga mihao kiti Pathen lungtoh ka het lou. Nei hao lou di kati chu ke. Pathen koma he pa, aphaset tai. Tua car, tu chung Eastern Motor a ning ko, tu kuma chu ka lheh chu, ka car asan pa chu. Ka hung asan a pa chu na, ka lheh chu atha chu. Ka pension chan gei a dia phai tai, apha tai, adang ni pi te. Ka chapa ne pa, he pa, chi vang chu sei o. Pathen lungsetna, na kitoh thei di sanga mantam jo, na kitoh sah nom a. Nang jong athu a nasei chu, athu a kisei ho kitou thei lou pi chu. Nan bol doh teng le sei ta, ati. Hia chu kei a ding aphatai Pakai. Neipuina ho, neipi ho, aphaset tai Pa. More than enough ahitai. Kei a ding alhingset ahitai neipi tai, kati. Na. Hello ha. Kache chena ho, nei phatbolna ho jong hi phaset tai kati chu. Hello mo. Na in a bu nei nesah nom ho, kei a ta phaset tai kati. Minister ho, cabinet minister ho, hita en nia na kou vo. Na. Milen milal ho chan jou lou, mihao ho chan jou lou chu kachan chu. Tachu mihao ho jouse sang kahao ve ta kakilah chu. Hello. Milen milal ho hi mi, meithai chal ho na thi kala nga la chu. Ipi phatchompi o. Vote na pe a election teng le thi di dia. Public hi kijep tua, i sotdoh pa ven la. Akaidoh teng le pha talou. Pastor Solala dia na tao tao vang hi na bol kha chu. Pathen bol tao. Pastor ho chu tunia. Na lunggimna, na gentheina, nan hetpi thei, nan hetthempi chu Pathen he ho chu. Hia chu Thessalonica, imalam jouse Pathen thangvah. Jesu Christa Pathen lunglam e ti. Among mong a chu mihem khat chu adam sunga Pathen lunglam abol iti vangset dam kati chu. Amen. Ichatah le avangphat pen chu nu le pa lungtoh pa chu, lungtoh nu chu. Nungah hon na het diu chu boi. Na dam sunga in na dalhah masang, na nu le na pa lung na toh thei ahile, na majon te langa na lhah ma lou ding chu. Ajeh chu ken tua hi chapa ni kanei chu. Nungah kavet teng le, in a nu le pa lungtoh kavet chu. Ahoina sese kavet. Anu le pa lung phatah kesa hin tua jingkah nilhah a, acha lou a, asinsa anu le pa lunglhaina hung hi kalse, aji neina tena lhama lou chu. Anu le pa koma um laiya, i kache seh le pung 9 langa thou nu khu. Kadei lou. Hao na ve ta. Min cheng te na ve ta. Pung 9 pung 10 langa thou nu chu, mo a hung kalse chu, Solal toh kitoh lou ding hetsa. Ajipa toh kitoh, ante kei toh kitoh lou ding. Numei jing thou lou kiti chu, mi a jong kakoi lou chu kei. Na. Numei hoi chu koi a. Jingkah thou masanga, lupna jalkhun sunga nungah lai hung kapdoh thei, taona hin mang thei kiti chu. Na mo hei ding tin na lung atoh da ding. Tulai a, phai langa te so, phai langa minu te ho kihou ji uvin tin. Khanga kikhel te, phat a kikhel te, ho jong, imonu lungtoh ding kiko tau te. Khanga kikhel tai, phat a kikhel tai, imonu lung natoh lou le, nachen jou ding na. Nachate ni, nachate ni, masanga chu nu le pan chate in chon in tai, chate nu le pa in chon kha ngai tai, ti su. Lou ha. Ya, ya, ati, anu le pa, amonu toh, hoitah a insunga, ana chengkhom kamu teng Pathen kathangvah chu tu kha nga ding. Kikha thi ta. Sapte umchan i ha la uva. Achaina kei in thusim khat seiyin kathang chai tang kati. Mi chapang khat hi apa hi Pathen natong chu. Gollhang chapang khat hi. Ama hi technician hi chu machine tham lele ho kona. Apa na chi khonset a taona manpi chu. Taona mana nikhat hi achedoh le machine atham le na hi machine hung kipei khun. Avei lama ring finger hi ache tanpi chu. Aban ban ache ding phat a chamo loi tan jing chu. Finger hi tan ta chu. Hiche nia phat a chu houin jong kai talou, apa taona le anu taona tahsan talou. Kavaikona, boina umlouna dinga, incident phalou katoh louna dinga natao ahi, ibola chu Pathen in, machine in, kakhut ache tan ding chu Pathen in, mukeu kova eiche tansah. Thoma khat jong kapeh lou ding. I will not go to the church. Church a jong kache lou ding. Imacha kakoma share bol hih in. I don't believe what you believe. Natahsan chu katahsan poi ta. Pura atheist tabang umdoh ta chu chapa. Kipa thei mong mong ta. Ahin hospital a jen uva dam ta chu. Achi chakhat popo la lai na chu. Sapte jong hi aching ham kati le, angolna tah khat jong chu. Ipi lainat pi ham ti le, ji kanei teng le, kei neipi ding chun ring finger chu ihet ding ham. Chi ring finger hin chi hei poi ti chu. Ngol jong. Kei vang khutpi a kibol jong la pho he kati. Yam tam lou jong le, banchang a, alet na len, sana alet na len, ibu thol kichai chu. Touthang pan jong kadet mo lou chu, aman. Ring finger khal khal. Kipa thei lou. Nikhat chu khola che le, mi khat in kilhonpi ding khat hi amu chu. Hoiya nache dem ti le, kei jong kache le. Hoilai ham nache na ding? O, iche na ding kibang chu la kilhon lhon ta. Brother, one thing I have a complaint to God. Pathen lama complaint khat kanei e. Why he allow my finger cut by machine? I'm not happy. I cannot enjoy my life. Kahinkho enjoy kabol thei poi because of this. Ahile tua kasim Bible chang kasei kit chu. Give thanks in all circumstances. Pathen thangvah tan. It's for you. It's good for you. Nanga dia pha chu me. Pathen thangvah tan. Praise the Lord, brother. Khat seh seh teni. Kona nei nalai e ti le lunghang val ta chu kei finger a nang Pathen nathangvah ti chu. Ama nathangvah na chu le khat seh seh hin ko um nalai e ti chu. Bu jong na thei nai, mai jouse na thei nalai chu. Pathen hetah mi chu. Alunghang val a tu fu mana lamlhang a so le churi kom khat a thua thu khat anum khat an chu cha chu lenglut chu. Alenglut pa chun, "Praise the Lord, I want heart," ati chu. Kakisukha poi ta Pathen thangvah kit chu. Ahile, kaldoh jou talou chu, thu val a. Pathen thangvah tan, nal tan, thangvah vah jing tan ta da ta. Eng ho chu. Ache le lampi, achang a che phat na chu. Agam uva lei lentah khat kidoh ahi, thilha ho chun mi body khat hi a demand chu sacrifice, living sacrifice, hingchang a to ding. Ama hemat lou ta chu. Bora sunga het u chu na. Alunghang cheh cheh chu ka finger tan kilo tai kimat kilo ta lunghang cheh cheh. Ahile chomkhat jouva, agalhun a khu engineer pa in, ama hetahsa tibukim na, ma tibukim lou va le thilha na dei poi ti chu. Ajah phat na chu, akhut jungten a, alunghan na pa chu, apa hung kipah ta chu, tuni va kakhut jungten lou lou, kathi dei tai ti chu, ja ho, bora hon hon va chu, a finger adoh masa. Yes, this man is rejected. He cannot be offered. Ama hi reject ahi tai, ama hi kitoh thei ponte, na, a finger atan e ti chu. Cha sunga chu ama Pathen athangvah ta, praise the Lord, praise the Lord, tuni a kei huhhing hi kakhut jungten hi nei huhhing ahi ati ta chu. Pathen ijakai na future hepa chun, khonung teng le a finger atan lou le, thi ding ti chu het jeh chu Pathen in hiche circumstance khat chu, thilsoh khat a kona asochatna dinga chu a finger hi ana tansah chu. Nathei a kasei chu. Hiche chu nahuhhing chu. Hung kinung le, abang kipa behseh a, koma, aloidoh pa chu numo sah ta chu, lungthim akikhel phat na chu. Koma pa chu akaidoh antin. Ipi nagel a nahung kinung le nahung kaidoh antin. Thu ol sei. Brother, ati, Pathen athangvah chu koi se. Nangin Pathen nathangvahna chu ti, kanu le kapan Pathen athangvahna chu dih e. Kei kahi adih lou ati ta chu. Ipi ti ham tile. Nang kasot lhah chomkhat kache u chun daku hon eiman in, lei khat a to ding ati u ahin, chea chu finger atan jeh a chu reject kache ahi. Khuti lou le, bolsah diu ahitai ti. Aphai nang nei sot lhah lou hile, kei chu ka finger hing seh ding ahi. Kei kathi teitei ding nang nahin ding ati chu. Hallelujah. Brother, praise the Lord. Nang nei sot lhah a nalungchom jong hi apha e. Kei huhhingna dinga nangin koma nei sot lhah ahin. Kei chu finger hing kahin kathi teitei ding. Kathina dinga kona nei huhdoh ahi. Nei sot lhah ahipoi, nei huhdoh ahi ti chu. Ani lhon a chu, athilto lhon jeh a chu Pathen athangvah a kikoi lhon in, akap lhon e ati chu. Praise the Lord, praise the Lord ati chu. Na, nahet thei a. Chuchu nachunga thilsoh jouse hi, Pathen in thil khat nanga dinga apha khat um jeh a chu sohsah. Jingkah kipa thu sei. Jou teng le taona iman diu ahin. Pathen koma kipa thu sei u te. Kei vang tao dia kahung lou chu kipa thu sei. Devotion chu Pathen in eibolpeh ho, Pathen koma sim u hite. Nasimdoh jat jat tunin sim tan. Nahung pen a pat a tuni chan gei. Napen thah pat a tuni chan gei. Nathilto ho na geldoh tan. Ningkum COVID-19 a, hiche khoa khatcha COVID a nathi lou jong chu moldung te kidang lou. Hello a? Ole, moldung chu COVID in ahaimil ham? Aphah jou lou ham? Na, Puhsi vei jong um a. Ahivang khatcha nana thi lou chu le na. Tina. Ahile ningkum a kei kahung dammo a, hoitah nahon kei nei jen uva, tu chunga kahung kit chu na. Pathen phat dan kati. Ibonchauvin kipa thu sei ute, ti chu i kiseipeh u ahi. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen na.